Amasan, hitobang phat pha eimusah Pathen thangvah in umhen. Tahsan chate ho ma-anga, atengle Pakai angsunga neokhat hi kalunga kahin gel, lekhabua kon kana mu in, kilhaina sanga thungai, thilpeh sanga thungai, Pathen thupeh nit aphatchom dan, Pathen jong hiche joh a chu akipa joh dan chu tunia hi biographical sermon a ihung chuh kit diu ahin, hiche thusim chomcha, neocha a konin jal a neokhat kahin seinom in, First Samuel bung 15, chang 22 a, Vetan, Pathen thungai ding hi kilhaina sanga phajo ahin, kangcha thusei ngaipeh hi kelngoichal thao sanga deijo ahi. Atengtah jongle chulai mun a chun, hilai Bible chang hin, chuin Samuel in ajah a, Pakaiyin ama thupeh nit akipapi toh kibangchetna, govam thilto ho, ganlhaina ho akipapi ding ham? Pakai thua nun chu ganlhai thilto sangin aphajon, ama thusei nit chu kelngoichal thao sanga phajo ahi. Pathen in phatthei eiboh piu hen. Hiche lai mun a iseinom u hi ahile, Pathen a dinga nei le gou icha lou hela pe ho hi musang um pentah ahi. Atengle, amaho hi pachat chat dinga kilom tah ahi. Koi hile lungtheng sela pe a chu Pathen in phatthei aboh tei ding ahi. Lunglhai sela napeh pa chu Pathen in phatthei aboh ding ahi. Amavang tulai nikho hin hiche thilpeh kiti pa hi, houin sung dunga hitahtah, hoilai a hitahtah, henge nahin bodohna, hoilai hijongle, thil napeh pa chu Pathen kipah lheh jeng nante hijongle, ama thungai aphatchom dan chu neokhat iseinom uvin ahi. Hiche a ama hin, hitobanga thilpeh ho hi mihem in jong akikipapin, ahin mi abang hin nei le gou tampi pi peh jeh a Pathen chu, Pakai Pathen chu kipah jeng ham tin igel uvin ahi. Hichu chu hilou ding dol ahi. Hijeh a chu Bible chang a imu ahi. Pathen in thilpeh napeh sanga ama thu dan noiya nanun a, ama thupeh nadei, nanit pa chu ama dia akipana ahi. Hijeh a chu ipu Samuel themgaopa in leng Saul koma chu na, Saul lengpa koma chu, Pathen thungai ding hi kilhaina sanga phajo, gancha thao tahtah natoh sanga athupeh nanit pa chu mantam jo ahi, Pakai kipana ahi ati. Pathen thangvah in umhen. Tuni nikho hin i society u, i houbung sung dung uva jong, mi abang loi in anei man, ahao man a chu ahiloule business abol a, kani ham, ahiloule number 4 ham, louchang ham khat na, thil sum tamtah ahin mu le, mipi maiya chu thil ahin toh letlut jeng chu. Ama bon hilonga tao khalou a thil tamtah atoh vang chu Pakai lunglhai ding ahisah u ham? Lunglhai lou ding ahi. Hijeh a chu tuni in thil tamtah natoh sanga chu kichehsahna hinkho naman a, Pakai kom nabel a, Pathen in napeh theng pa chu thu nangai a, Pakai nakichatna, Pakai nagina, najabol tengle Pakai lunglhai ding ahi bouve. Tulai mi atamjo in ipi abol am, sang tahtah, number 4, louchang hin pohon, business abol uva, hiche laiya chu houin a thil atoh uva, ahiloule jalah a thil ahin toh uva. Mihem mai navet u bou chu la, Pathen kipah ding ham, kipah lou ding ahi. Tuni in ipu Saul jong chu Israel te dinga leng masapen hi chu le em. Amalek mite thagam dinga Pathen in ipu Samuel themgaopa koma asei a, gache uva gancha ho jouse natha lou diu, nahin tha soh kei diu, atengle mipi jong nahin tha diu, lengpa gei nahin tha diu, imacha nahin kipohlut lou diu ahi ati. Ahivanga Saul lengpa le asepai te ho in che uva, henge mipi jong chu ahin thana u chu, hijongle gancha ho jong athat uvin ahoi lai lai chu ahin pui tauvin na, ahin kai uvin maicham semna ding ahin toh uvin na. Ahivanga Pathen kipah lou hi chu. Hijeh a chu ipu Samuel themgaopa chun Saul lengpa koma chun asei ahi. Thil gancha thao tahtah nahin toh a Pakai kipah ding nahisah ham? Pathen in Saul lengpa jah a Amalek mite chunga gal nasat ding khen neilou hela nahin tha jou kei ding, Aneh agou agancha ho geiya nasuhmang sohkei ding ati ahin. Hijeh chun First Samuel bung 15 chang 11, atengle 26, atengle chapter 16, bung 16 chang 14 a jong chun akimun ahi. Hijeh chun tuni nikho in chapang ahung khangthah lang tampi hon avetdol ahi, ahiloule minu mipa hon jong tuni in Pakai in akham, Pakai in adeilou ho, Bible avel vel in simchai uvin lang, amavang Pakai deilam hinkho naman lou a le kanchom lou ahi. Nei le gou tampi pi hol in lang, building sa in lang, asong asong in sa jong le chun, nang nakipah vang a chu Pakai jong kipah kit lou ahin, atengle micha minao thina ding tampi nabol a najoh ho chun, nang chunga chun pap hung lhung intin, tahsa damthei lou nahin nei intin, na insunga kipana umlou ding. Hijeh chun Pakai in nachan chunga napeh ho a chu kipah dinga, lung-oi ding nahilou ahile, Pathen in tunia hi gaosapna nachunga nahin peh ding ahi. Mit in imu uvin, ihe uvin, ju le sa a hung kivei a, naichan jong, Tangkhul te khat in asei chu le em, IPS pa apa in. Ahile ama lo ho sang man lou lai a, achapa hung thi ta chu le em. Keiman Pathen in ajah nom lou, hiche drug a kakivei, hiche aphalou kahin bol a kona kacha kahin vah khang jin. Tunin aga kamu tai ta, hoitah asei chu le em. Ateng tah jongle, kachapa loi ho khat, louchang neh a, louchang aneh jou a kona number 4 addict ta. Hiche chu naicha in athin, apa in, o, ama hi o, overdose a thi ahi jin, a cross a overdose kajih ding ahi, ati a chapa chang khat, chanu chang khat, ni bou anei ahi na. Ahile chapa chu achan tah chu le em, pastor pa in, Pathen thupeh anit jeh a chu thutah achal jin, ajah a chapon, keiman kahil a kahil jou lou, kavet a kavet jou lou ahitan, tunin overdose a thi chu ibola ken ka im ding ham, ama hi a cross a overdose a thi ahi tia katah ding ahi ta, atah chu le em Churachandpur lama. Hichun tuni nikho in haona tampi pi napeh a, houin sunga ijat jat kipelut jong le chun, Pathen thupeh nanit lou a le, chulai chu Pakai akipah chom poi, ipu Samuel themgao koma agaseisah. Saul lengpa koma athusei ho chu veu hitin, ti Bible changa kon. Pathen thupeh ngaisah lou mihemte dia kichat umtah ahi. Hia chu Pathen in thupeh nanei pa a chu, Pathen in ipi asei ham. Bible chenga chun, isimdoh soh kei uvin ahi, tuni hin, ipu Samuel in Saul lengpa koma Pakai in ahetsah dungjui a agabol a, amavang, ama in gancha thao tahtah Pakai maicham a dia ahin kai vangin, o Pakai in Saul lenga katun kakisih val tai, ati ahin. Tuni nikho in sopite ho kigel phau hitin. Nangin sum le pai naholna chu micha minao thi gamna dinga nabol ham. Guhthim a chun phatlouna in alakh alakh a crore in mu in lang hijongle chun, hichu chu sum theng hilou chu le em. Micha minao mithina dinga business nabol a, nang pah lah lah na um vanga, nakhang sunga jong hichu chu nikhat tengle Pakai lunglhaina hilou jeh a mite chang ding bou chu o. Tuni nikho a kasei nom pen chu, Pakai thupeh init diu pa hi Pakai in adei je. Nahot, hopsom, ahiloule maicham, hilai mun a hin, hin choilut uvin lang, ihouin sunga tamtah tah pe jong leu hen, Pakai thupeh nanit louva, naheng nakom nalungset louva, naheng nakom bat le tham nahsah louva nakoi a, nangma ijat in nei jongle chun, hichu chu Pakai kipana ahipoi. Leiset hinkho dam sunga hin ipi ham Pakai in adei chu. O, kamina kikousa kamite chu, atin. Amina kikousa hitah chu le em. Ibola hiche a kona chu thil phalou lou a sum le pai nahol diu ham. Ibola naheng nakom kipa louna. Mihem in apachat lou chu Pathen pachat louvin gel dan. Tunin koi tabang. O, chulai a kona Pakai in ipu Samuel koma agaseisah banga, nang chu Saul lengpa tabang nahi kha am. Pakai a dinga ahoi hoi napeh got vanga Pakai thupeh nanit lou chu le em. Ipi ham Pakai thupeh nit ding. Pakai chu ihuhhingpu le ilengpa diuva Jesu Christa ikisan tah ahile. Ipi ham asei, abonin hesoh kei uvin ahi. Hichun tahsan chate hon, ikiloikhom nau bana, tunin, ilah uva sum thenglou holna um uvam, ahiloule, mi mumu a hopsom tampi pi natup am, mi mumu a chu maicham box a tam penpen natup ham. Hiti chu hol hih in, nalungsunga thutah pa le Pakai nangailut ding bou chu Pakai in adei ahi. Hichun houbung sunga hopsom number 1 kalah ding, box a number 1 kalah ding tin lang, number 4 kani sum ho chu heng heng jong le chun Pakai in phatthei naboh chom ponte. Leilama thil phalou bol ho chu imu thei dingin tamtah tah in akhangtou jiuvin. Amavang Pathen in cha le nao phatthei naboh lou uva le, hiche nathilse bol a kona chu nangma damun nalhunpi ding ahi bouve. Building lentah tah, bahara nasah a, building lentah tah nasah a, nomtah a nachen vanga chu kipana chamkim chu Pakai a kona ahi bouvin. Tunin Pakai in ka hopsom tampipi hin pe nati ahipoi. Aval jong adeipoi. Soma khat kiti chu ama ahi chule, soma khat napeh ding dol napeh a, aval talou a napeh vanga, atengle na insunga bon maicham semkha lou a, houbung sunga napeh ja, napeh ja vanga Pakai kipah poi ti hi tunia ipu Samuel in leng Saul a agahil a, hiche Pakai akipah lou dan asei chu tunin, nang le kei jong kikhol u hitin, Pakai, nakipana nu, nakipana pa kahi hinam tia hi Pakai koma tuni chan a hi ipi nageldoh kha tam, ichan a chu hinkho naman am kigel uvitin. Hijeh chun Bible in Pathen thu hi, Pathen hi thudih le thutah a hou ding ahi. Amasa a, ama thu ngai ding, chuteng thilpeh lama kipeh ding ahi. Thilpeh jeh a kipana ahipon, nalungsunga umpa a chu ahi. Atengle Pathen in, Sam Bible sunga chun Sam in, kilhaina thilto a jong nangma lung kipah nahipon, pumgo thilto kapeh ding hijongle, lunglhai pon nate, lhagao lengvai a kisih hi, Pathen santhei dol kilhaina, kilhaina gantha tobang ahi, ati Sam number 51, chang 16 le 17 a chun. Hia chu tuni nikho a hi, eiho ikikhol diu, ikihet diu pa chu ipi ham? O, keiman, insunga taona mang louvin, houbung sunga kum lhuna, prize tupna in hijat jat toh jongleng, Pakai nangma kangailutna pa hi, kei hi, hiche sermon a kona hi, kei hi lhasam kahi ho, kakihetdoh tai Pakai, tua konin, nathupeh nit ing kating, nathupeh nit nu hing kating, nathupeh nit pa hing kating, kaheng kakom kachunga akipah a le Pakai nalunglhai ding chu le em, ken kana hethem poi Pakai, jala eikitun ding bou kana gel kha hi, nei ngaidam in. Tia Pakai koma ngaidam ithum diu ahi. Tuni nikho hin Bible a imu dungjuiya, kilhaina sanga thungai aphatchom dan. Hiche pa hi Pakai kipana ahi ti gel jing u hitin, tunin keima lhasam tah nu in, hiche kamudoh a kona Pakai kom naina a, kaneina pa hi keija dinga jong kaphatchompina ahi jeh chun, tahsan chate ho jousen gel uvin lang. Tuni nikhon abang loi jin hopsom a number 1 alah nom ji, maicham a alah nom ji, abang loi in laimun a hou insunga ahin to jah jah jing un, a insunga bon, ato ding kona maicham bon, Pathen koma thangvahna bon nei kha louva. Hiche ho chu Pakai in adei poi. Pakai koma kilhang in lang, mi lah a thilto nadei a hijongle, Pathen thupeh nit masan lang, nasopi naheng nakom, nachunga lunglhai hinam, nachunga kipah hinam, amaho akipah tengle vana Pakai jong kipah ding ahi. Tunin Pathen in eiho jouse eihoulimpi uve. Kilhaina sanga thungai aphatchom joi. Kilhaina sanga thilpi, thil tamtah tah nato sangin, O Pakai, kilhaina sanga nathupeh kanit ding hi neideipeh hilou ham, keiman kana hechen poi. Pakai, tua konin naleng machalna dingin kalhagao hinkho jong, o, hiche thu kangai a kona hi keima jeng jong Pakai, nalengna katoh theina ding chu le em, Pakai, kagel khel tai, kabol khel tai. Nei ngaidam in Pakai. O, hopsom hi nangai hitin kapeh hat jing jengin, kapehna ding laitah jong kamuna a konin Pakai nangma thangvahna kanei louna ho nei ngaidam in lang. Tua konin sumtheng hol in kating. Hiche sumtheng a kon chun Pakai nathupeh nit ing kating. Na angsunga hin tohlut ji tang kate, kabol jouse hi. O, vana, van gam a polut ding khatcha umlouva. Pakai, vana gou kakikhol ham katin. Leiset a jong Pakai kachon dan ho val ta hile em tin Pakai kom na. Pathen koma kisep un. Submission bol u hitin tunin, ina bol kha lou. O, mitvet maimai a Pakai ihou uva. Houbung sunga jong thilpeh a number 1 nalah ahile, naheng nakom kipana nom ngai chula. Naheng nakom chun kipa tengle Pakai jong kipah intin, Pathen loupina naphon ding, Pakai lunglhaina nahi ding ahi. Tuni a hi, sopite ho, kei kahin nangho jousen nahiuvin, hoisel in kigel u hitin. Tuni nikhon, Pakai, tunin kahung e. He Pa, kabolkhelna ho kana kihetthem poi. Lungset in nei ngaidam in, O Pakai, tia Pakai koma ngaidam ithum uva. Pakai, Na thupeh kanit nahi, tia Pakai koma thupeh nanit nang la, thangvah nanei nang lhilong pumin Pathen thangvah in. Thupeh nit lou nahi a, gancha thao tahtah pe. Ipo, Saul lengpa banga pe chu nahi a le, tunin Pakai koma ngaidam thum in la. Pakai, kana bol hi kabol khel tai. Na Bible thenga tahsan chate jong, o, mi masate ho jong hita nom e. Hiche ho chu phatthei naboh lou, ateng le, hiche ho chunga nalung oi lou chu tunin kaja tai. Kei jong kabol khel tai. Kabol dihna, o, hallelujah, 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 Pakai nangma kathang. Kabol khelna Pakai, nei ngaidam in, nei ngaidam in Pakai. O, kalunggel ngaito ho jouse kabol khel ahitai, nei ngaidam in. Nacha ti ding hi hih jongleng, nei chulna min lang Pakai. O, tua konin, thudih lam deh a, naleng natong kating. Thudih lam deh a, o, sum le pai hol ing kating. Nanga dingin peng kating. Pakai, mihem in apachat lou chu, Pathen pachat louvin gel dan, tunin kahedoh tai. Kana jahsa, kana hetsah na tunia konin, lhagao lama dingin, kalsang sebe na hing kating, damsunga apply kabol theina ding tin, Pathen koma kisaplut tau hite, angai jouse, tunia dingin, Pakaiyin, nana bolsau hijongle, aphalou ho chu pailhau hitin, aphacha cha lakhom u hitin, hichea chun kalsang sebe nanei hitin, tua konin, ipu Saul lengpa, achunga bon Pakai akipa lou uva le, ama tabang, ama footstep jui kha ahi uva le, Pathen koma ngaidam thum tau hite, tun Pakai kom nai u hitin, tunia angai jouse ho, ibol khel nau chung le, isei khel nau chunga Pakai in eingaidam uvin tin. Isei kha ho chu, lhagao lam hinkho a, apply ibol theina diuvin Pathen in phatthei eiboh peh tau hen, kakipah e.